Raila urarire korengana no kugani kwa Nyasaye tige Nyasaye amurubirie bune nyangi yaye koera na kubwa mono abwata ni Kenya egenderere beyond Raila nekeronda abwo tigana inche ndarira abantu bane basirita sa constituency yane talinya kiore umwalimu usire to abantu bane basirita sa constituency ya West Mugirango na gusiyengima tigangiriri bageri kurua amagombane na goteba ng'imirubiri ya Nyasaye tebwate makosa bali barangeri gubatutanganire tigatobanchire baumero umutongi nekere kunwera abuge na intuntonyora libagari yaito ryogo yokogenda ngire libageri naende kuratebanga nonye natebanga umurai Raila uchangire unachangire ubusibule tikatiba nere asirisa kukyomugusi inche in the year I think in 1992 liria tuabwate na Simeon Nyachae tuakagete ngabono ikiruge kinkorukire murima na intukera rusiko gigende tuabwate na intu mweshimi wa Simeon Nyachae of course Raila na to disappointed buno mugusi